hwnwi ringsidi. Thangma pati bwskang himna. Bo se dopha phiyogwi mana. Thangma pati bwskang himna. Bo se dophano phiyogwi mana. Bo se dophano phiyogwi mana. Belai belai hambai chini sir no. Chini sir Nandino ringjagwi chini kaki Ananto tei da Amrita bono 100 taka hinwi. Hambai. Belai belai hambai. Bubagra long live. Bubagra long live. Maharaja long live. Mai sai phaibai ya de. Mai de sai phaibai. Bubagra no hamjagwi de. Teisa khorang kotor ang sani takhuk tei bukhuk song. Teisa khorang kotor. Bubagra long live. Only bwrwi. Only TWF. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Chini mathano mana bagwi chwng kebono kiriya. Chini mathano sana bagwi chwng kebono kiriya. Chini mathano nana bagwi chwng kebono lachiya. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Phaidi, chwng tinini o mega mass gathering, tinini o luku kuthum panda, chwng twrwk twrwk chenglaiwi thang swlaiano. Haini bagwi joto amchaini rangchakni takhuk tei bukhuk song, joto ha tei dophano hamjagwi tongnairokno paiphlaiya, paiphlaiya hamjakma tei chibai, tei chobani chibai yapharo phaine. Tei kaisa ang jotono koinai, chini oro gate o, chini volunteers no koinai, chini oro gate o, chini bubagra phai tongo oro jagao. Jotono bisingo hanani bagwi ang koinai. Chwng twrwk twrwk khaiwi jotono o tangsani bwskango chwng achuk lainai. Haikhe tinini o mega mass gathering bono chwng yaphangni simi paithak jora chwng jotono palai lainai phaide. Tabuk Phaidi khe chwng tabuk chini aswk phang rwlai madi khe thanglainai. Chini first Tipra Motha President, Killa Block, borom gwnang Subur sir, Subur sir no boroi aswk phango achukna bagwi koijao. Hingke boni pore Bagma Killa Tipra Motha Party YTF ni President borom gwnang Sir Naresh Jamatia no bahaino hai boni aswk thai aswkna bagwi koijao. Boni yagulo haino hai koinai TWF ni President borom gwnangjwk Chotobala Jamatia no bo boni aswk thai aswkna bagwi koijao. Haino hai koi phinai TWF ni Central Committee Member borom gwnangjwk. O nakarjadi chini Subhas sir saklaini boni thani o ang koijao. Phaidi khe chwng haino hai borom rwlainai chini oro narwai motom wngwi phai sok phaijak. Chini Amtwli Gulagati ni wngwi chini Tipra Motha Party ni wngwi Block President borom gwnang Buddha Debbarma no bo boni achuk thaio achuknani bagwi ang koi. Chwng joto pal khe yapha khornai. Boni yagulo haino hai chini Ompi constituency ni wngwi Tipra Motha Party ni wngwi block ni president borom gwnang Sir Sanjoy Jamatia no bo boni achuk thaio achuknani bagwi koi. Boni yagulo haino hai chini oro phaisok phaijak jotoni khasuksa, jotoni maya gwnang chini Youth Tipra Federation YTF ni wngwi chini Central ni President Sir Suraj Debbarma Mahasoi no bo boni achuk thaio achuknani bagwi koi. Joto pal khe chwng yapha khornai. Boni yagulo haino hai Tipra Women Federation Central Committee ni wngwi borom gwnangjwk Madam Monihar Debbarma Mahasoya no bo boni achuk thaio achuknani bagwi koina. Teisa phan khe, teisa phan. Phaidi khe chwng haino hai achuk pha rwlai phinai. TWF Central Committee Member, borom gwnangjwk Rotibala Jamatia no bo boni achuk thaio achuknani bagwi koijao. Phaidi hwnkhe haino hai koiphinai Vice President TWF ni District Committee Madam Atik Jamatia no bo boni achuk thaio achuknani bagwi koijao. Hwnkhe haino hai chwng achuk thang rwlai phinai Gumoti Zonal Chairman borom gwnang Sir Jyotish sir no boni achuk thaio achuknani bagwi koijao. Haino hai Gumoti Zonal ni chini Sir Joint Chairman, borom gwnang Sir Rothindra Jamatia no bo haino hai boni achuk thaio achukna bagwi koijao. Advisor TWF Central Committee, borom gwnangjwk Madam Pabitra Bhakti no bo boni achuk thai achukna bagwi koijao. Boni yagulo AARC member borom gwnang Chandra Kumar sir no bo boni achuk thai achukna bagwi koijao. Boni yagulo haino hai chwng achuk thai rwlai phinai chini former minister chini borom gwnang Sir Mebar Kumar Jamatia no bo boni achuk thai achuknani bagwi koi. Joto pal khe boni yagulo haino hai koinai chini Central Committee ni wngwi chini Madam Gita Debbarma no bo boni achuk thaio achuknani bagwi koinai. Tei bono risa tei borom rwui, mari rwui achuk thai rwnani bagwi ang koinai. Boni yagulo haino hai ang koinai chini Amtoli Gulagati ni wngwi Youth Tipra Federation ni wngwi President borom gwnang Bablu Debbarma no bo boni achuk thaio achuknani bagwi ang koinai. Risa tei borom rwui bono mari rwnani bagwi. Joto volunteer rokno ang koinai, chwng oro gathering wngyawi chwng joto no o jagao phak khai tongkha hwnkhe belai kheno chanai. Boni yagulo haino hai chwng achuk thai rwlainai, chini jotoni khasuksa, jotoni maya gwnang, belai khe koinene TTAADC ni samung chaniphang okra Honorable Sir Purno Chandra Jamatia Mahasoy ni boni achuk thaio tei boni sinimung rawi rwnani bagwi joto pal khe. Phari hwnkhe chwng tabuk welcome speech khwnai, kok kaham khwnai nailaino, chini Tipra Motha Bagma Block Committee borom gwnang Sir Subodh Kumar Jamatia no nini nangmani kok sabaini bagwi koijao. Hello. Belai khe hambai. Bahai tongbai? Lamsogo chini 18ta VC Bagma Block Committee ni joto hachal sapha phai sok phaijak chini takhuk tei bukhuk rokno puila o ani khapangni hamjakma yapharo. Teibo phai sok phaijak chini tinini mass gathering o chini ha bubagra phai sok phainai tei srapsani bisingo, teibo phai sok phaijak chini o panda o chini TTAADC ni chariphang adong okra, borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia, teibo phai sok phaijak chini Ampinagar constituency ni MLA borom gwnang Sir Pathanlal Jamatia, teibo phai sok phaijak chini o panda o YTF Central Committee ni President borom gwnang Suraj Debbarma, phai sok phaijak chini panda o teibo chini Central Committee ni TW ni President borom gwnangjwk Manihar Debbarma, teibo phai sok phaijak chini o panda o chini ex minister borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, teibo phai sok phaijak chini district committee ni TW ni vice president borom gwnangjwk Ati Jamatia, phai sok phaijak o panda o teibo chini TW ni wngwi Central Committee ni Executive Member borom gwnangjwk Rotibala Jamatia, teibo phai sok phaijak chini Bagma Block Committee TW President, teibo chini YTF President, tei chini Zonal Chairman, Joint Chairman, Land Allotment Committee ni Chairman, omo hai khe chini dignitaries, chini adong sorok, tini o panda o phai sok phaibaikha. Ang jotono no ani kha kaham bai jotono lamsogo. Chwng tini sai mankha chwng Killa, Bagma Killa o kaisa kotorma Tipra Mothani mass gathering wngnai. A gathering o phai sok phainai joto chini teibo ang hambai rwnai chini o dangsa tangnai teibo chini volunteers chini bishes khe YTF rokno hambai rwnai tei hinba borokni jugalmung bai no chwng tini naithothok khe chwng panda khai mankha. Phaidi, omono ang sanai short no, bubagra chini bangwi sakno bedok kha hai se. Omoni bangwi ang koinai chini takhuk tei bukhuk song, chini amchaini, chini kamini, chini 18ta VC ni joto lukurokno ang koboknai. Chwng bo haino ani nini chini jotoni hamkraini bangwi, chini odhikarni bangwi chwng tini bubagra jehetu boni sakno bedok kha, chwng bo haino bubagrano, bubagrani thani o chwng bo haino bono chubachu khainani bangwi chwng tini ni simi swmai tangwi chwng bo haino sakno bedok lainai hai se. Omoni bangwi ang koinai chwng tini phai manpha phaijak jotono no hano hai kha kaham yapharwi ang tini ni oro jotono lamsokmani kok kisisa narwgwi ani kok samano oro mwthakha, jotono no hambai. Belai belai hambai chini President sir no, Tipra Motha Killa Bagma belai nangmani kok sai kwlangkha. Phani khe chwng tabuk haino hai kok khna lai phinai chini TWF, Killa TWF President, borom gwnangjwk Jotno Bala Jamatia ni khuktwi khna laino. Jotono sari kaham. Belai khe hambai. Chini Tipra Motha Baghmara Block Committee bai songsajak chini o Noabari Mohanto Lampra hatini kholao chini o chini Killa Tipra Motha ni president bono puilani ang hambai rwo, tei bo phai sokphaijak chini Bubagra phaiwi sokphainai, bo sokphaiya kho, bono bo haino ang oro tongtwtwi bono khulumung yapharo. Tei bo chini phaiwi sokphaijak, chini TTADC chariphang okra. Bono bo haino ani khakchangma hambai tei chobani chibai yapharo. Ar tei bo sokphaijak chini ayang chini guest rok tongbaio, ang aswk khoroksa khoroksa khe roliya. Chini sir song, chini MLA, chini je central ni leaders, TWF ni, TWF ni, tei YTF ni jotono ani khapangni hamjakma yapharwi ang tini o chini mass gathering o kisa kok narwkmano ba lamsokmano chini leaders rokno. Tini chwng belai khe khasrango. Chini o Bagma Block Committee ni, Bagma constituency ni wngwi aswk khe joto chini bwrwi rok khasrangwi jotoni mwchangwi o program no mwchang rwphaiwi asogwi tongphaibaimani bagwi, loge rwui tongphaimani bagwi belai khe khasrango. Chwng kwbangma no chwng chini je bwrwi rok aswk khe saktharwi tanglaimani, obono tini chwng proman wngwi phunugwi rwkha chini bwskangni TTADC ni bagwi. Chini o Bagma elakani ADC election o chwng oboni proman wngkha chwng kwplai. Chwng bwskango 17 theke 18 hajar nawi chwng jekha phano chini ADC, MDC charwnai hwnwi obono proman wngkha. Haini bagwi jotono no ang hambai ma rwo chini o oro chini joto phaiwi manjak phainai rokno. Hinkhe ang aswk kok kwbang saliya, chini sir sorok tongo, chwng tini chini bubagrano naisingwi tongo, boni khuktwi kok kaham kaham khna lainai. Aboni bagwino ang tini aswk jora kheno mwthak swnai, jotono no hambai. Belai belai hambai chini madam no, bini nangmani kok sai kwlangmani bagwi. Phani hinkhe chwng tabuk waisa slogan rwina laino. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai no hambai, bwkha kuar bai phaimani ba khorang motor bai khe hai se. Ang koinai chini yang jara lama rogo bachai tongnai, chini o ground ni bisingo habwi haphaina bagwi ar sai tei jara twi kagwi tongnai rogo yang chini YTF chini twi bagwi tongo, haini bagwi jotono koinai oro bisingo hapna bagwi. Phani khe tabuk chwng haino hai kisisa kok narwkmung khna lai phinai. Bagma Tipra Motha YTF President borom gwnang Sir Naresh Jamatia ni khuktwi. Jotono khulumbai kha puila o. Tinini o mass gathering o phai manjak phainai rokno puila o ani kha kaham yapharo. Teibo tini chini o mass gathering o tini naithothok khe samung khaiwi charwnai ani khajani youth songno ang paiphlaiya hambai ma rwo, tamni khe aswk samung kosto ma khe tini o borok jeta sajokmani no naithothok khe sajokmani bagwi ang borokno paiphlaiya hambai ma rwo. Tei bo tongni oro leader tongo, senior leader, Ompini MLA, tei tongo chini TWF ni central ni president, tongo tei bo chini Gumoti zonal ni chairman, tongo tei bo chini Gumoti zonal ni zone chairman, tei tongo tei bo chini o amchaini joto leader, borokno paiphlaiya hambai ma rwo. Ang kwbang kok saya, tamni khe chini oro leader kwbangma tongo, borokni thani o teibo kaham kaham kok khnaui manai. Haiya phano ang tini kisa sa kok narwkmano. Tini Bubagra phaima bai chwng tini chini chwng hamjak laimani, chwng khoroksa tei khoroksa chuba laimani, omo Bubagra phaimani yagulo se chwng tini omo hai khe chwng tongwi mano. Agi jorao party bai walaiwi khoroksa tei khoroksa nok rok kasalaiya, bo hai rok khe ang chwrai phuru nugo. Phiya ba tini Bubagra phaima bai chwngno thansa phwrwngkha, chwngno society no hamkrai khlaini bagwi phwrwngkha, khoroksa tei khoroksa chuba laimani phwrwngkha. Sudu Bubagra phaiwi chwngno tini omo hai khe chwngno khairogw. Tini chini sikon sikon jeta samung khaimani, jeta chwng khaithai tongmani, bono porjonto yakaya khaiwi chwngno phwrwngw. Chwng uansuk thai kwlaiwi phainai salo chwng bahai wngnai, bahai khai khe chwng bobishoto hai thangnai, bono chwng sai maya. Phiya ba chini Bubagra kaham khe sai mano. Phainai salo chini hani odhikar maya hinkhe chini somajpoti rokni sonman kwrwi hinkhe, chini laibuma kwrwi wngkha hinkhe chwng o hani komorwi thangnai. Bono uansugwino tini chini Bubagra omo hai o jaga ma sok phaio. Tini ADC to bo nairok, tini nai nai hai khe borokni obodan rokno chwng sirojaya khe tongo. Tak chini Sir Nogendra Jamatia, Samacharan Tripura, Roti Mohan Tripura, bo hai rok kwbangma leader je samung khai phaimani, bo hai rokno chwng siroya khe tongrwjakmani bagwino chwng tini aswk jora buisai tola wngwi tongo. Tini borok ADC sawi toboma bai si chwng tini omo hai khe ma tongo. Tini nai nai hai khe borok jorao gari kwrwi, lama kwrwi, o jorao chini dopha kwmai phainai hai hinwi kami kami amchai amchai o thangwi chini borok rokno thusa khaiwi sawi ADC toboi mango. Hingke to o ADC tongma bai se chwng tini aswk jora khe ma tongo. Tini khoroksa leader chini Nogendra Jamatia, boni leadership buisai kisa juda kok hai khe ang nugo. Tani khe bo kaisa politics ni bisingtwi lukurokno buthuk khaiwi borokno lama kaham phunugo. Tei bai baisa chwngno porimani bisingtwi chwngno phwrwngo, jeta school college porwi tongnai rok hwnkhe chwng boni swijak boi rok ma porinai, hakor bisingni wngkhai bai sidi tei kwbangma swijak tongo. Oroni bisingtwi chwngno dopha hamkraini lama chwngno phwrwngwi kwlango. Hinkhe aswk dorok khe talent, aswk dorok khe omo hai khe tongma si, omo hai wng tongma jorao chwng kaham khe no bwskango loge rwui thangmani bagwi jotono kobong narwkjago.